Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi lai sul dingin, thahna ni athong lhung. Achun nu nao bu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toi don lai na jon e. Khenna hi anu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi anu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi anu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Thamjang phat insung nu sem dingin. Papa hoiya hin sol leu chun phat ti. Tunia hi sahna khanga hung u le nao, pi le pu ho, nu le pa te ho, touna hi dei banga arrangement kibol jou lou hi jeh chun, amalanga tou dinga kilom tahtah jong kitou jou lou diu hi jeh hin, Pathen gou pe lai Gilgal. Pe khat bou hung kikoidoh ding Pa Thangmang, amaho hi first a, malanga left a first, AC ho touna kipe talou ding. Insunga, insung mi tou dinga kilom tahtah ho, amalanga touna kipe talou ding hi. Ajeh chu touna hi dei banga arrangement kibol man lou hi ti chu mipi ho kihethem diuvin phat kasan ding. Na ngailut cheng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jeng in bol. Na phatthei boh pa chu sumil ding o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse toh kahin tauve. Na chenna Pathen insung nom sem jing le. Student ho chu taona a kal jong nu hi jing jengin. Jesu toh kilhon jing jengin bol. Na phatthei bol pa chu sumil hi o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Dan thenga keng nei dinga lhahna le vangthompina kin gon. Nungah Hoineilhing, Elias Lhingneo Haokip, daughter of Pastor Retirement, Onkhomang Haokip. Amun, Tuimunnom Vangkho, nisim 6 tarik 3 kum 2025, Vanghom ni, aphat 11 AM. Kin thempu Pastor Ngamthang, Area Pastor, Gambi number 3, IBMC. Phat hoptu dan, phat voptu Pa Gimthang, Hall thinsu le phat pat taona, Pa Holmang, Local Pastor, Maicham simna, Nu Ningjalam anu, vangthompina le lhahna kin thempu, Vahchoila, Lydia Nianglalnem, houlimna pute, houbung le kho, Rayburn High School, JNV 23rd batch, IBMC lamkai ho, kaiya, Vahchoila, Pa Boijang Haokip, kin neinu phat, nungah Hoineilhing, Lhingneo intin, houlimna, insung mite, insung bepa, Vahchoila, Lydia Nianglalnem, phat khana le chadon taona, Reverend Henminlal, Pastor Zion Veng IBMC, Hall thinsuna le phat pat taona, Pa Holmang, Local Pastor in phat la ding hetsah uve. Tuni damsel a, keiman jong damna kanei a, houbung mite ho jong. Chule sa le lhanga, hung kalsong ho jong damsel a, hiche lai mun ilhun thei jal uvin, Pa Pathen kahin thangvah nahi. Tuni, nungah Hoineilhing, Lhingneo Haokip, akeng neina dinga ikikhop nau, hiche hall hi, tua itou nau, ikikhop nau, hall hi, keima, Holkhomang Haokip, Local Pastor, IBMC Tuimunnom in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin thinsona kahin nei tan ahi. Pa henga taona nei uhite. Lungset them Pathen Pakai, ti phat pha neipeh uva, Pakai kasopinu, Lhingneo, keng neina dinga Pakai, hitobang nikho neimusah un tia, houbung mite ho le, sa le lhanga, u le nao, sopi deitah te hon, nangma angsunga katao nau, neisanpeh uva, damsel a phat te ho kaman thei jal uvin, hingjing Pathen namin kathangvah nahi. Pakai tuni in, vaihompa jong nangin mangcha inlang, chule kin thempu Pastor Ngamthang jong nangin dinpi inlang, chule navahchoi la hinsa dingte ho jong nangman panpi inlang phattheiboh inlang. Lungsetna thilpeh hinpe ding, u le nao, nu le pa te ho jouse jong kilom tah a, phat kahin man theina diuvin na anga panpi ngaijin kataovin ahi. Pakai Pathen, nangman tunin angailu a, tuni sopi Lhingneo, gollhana kin a, nailam hihen lang gamla tahtah pat a, u le nao hung kalsong te ho hijongle Pathen, mipi ho kabonchauvin nangman neiumpiuvin lang, kaphat te ho hi nangma min loupina kachai uva, Pakai, nangman kataonau nasan jal a kipah thanom a, phat te ho kapat thei bang uvin, namin lungsetna in nangman neilhakhompiuvin lang, kabol katoh jouseu nangma min loupina ahina dingin, Pakai Pathen, kalah uva nangma hung kichoi ana, kangaito ho le kaseidoh ding ho, kakimanchah na ding ho jouseu hi nangma lunglhaina hihen tin, Pakai Christa minin kataovin ahi. Amen. Tunia ilhadoh diu mounu hi, akiman ahile, atouna mun hung lut dingin kihetsah uvin ahi. Mounu kiman ahile hung lut tin mipi hon tunin behpiu te. Mounu jong hung tou tan, ilhadoh diu nu jong. Tuhin, maicham semna nu Ningjalam anu in aphat hung la dingin ikihetsah uve. Tuni chanu lhahna dinga maicham luidoh thei a Pathen phattheibohna kachan jeh in Pathen kathangvah nahi. Sopi u le nao, anu apa chang, a u te, abul apai chang, ngailutna neitah a neihung kalsonpi jeh in, nachan cheh uvin salam kabol man pon, nei ngaidam diuvin kahung tauvin. Pathen in nachung cheh uva phattheina boh jing tauhen, kakipah e. Tuin anu a konin maicham semna ho anei tan, tun vangthum pina le lhahna, Kinthimpu in aphat hung kila dingin kihetsah uve. Namtin Vaipi akhotona le ahepina a eikaihoi u i Pau Pathen chu kamasanga seihon asei bangin loupina le pahchaina iboncha thakhel uvin ama chu ipeh uvin ahi. Tuni in Pathen in covenant aphudoh masat pen kichenna ahi. Hiche kichenna toh kisai chun Pathen in kho le benga itunnau, houbunga isemnau, tinu muna tahsa le lhagaova itohkhompiu, go Pathen in eipeh u, talent eipeh u, isopinu, ichanu, itunu, Lhingneo, hiche Pathen covenant supilthing thei dinga houbung te le anu le apa khoukhahna noiya, secular lang hijongle, ahilouva ahile tahsa a lhagao spiritual lam hijongle, phatah cha Pathen in ani khat letsah a, tuna ahoubung mitheng te le a Pathen anga Pathen loupi phonna dinga chanu lhahna, jinei thei dinga lhahdohna, phungchang ding, missionary natong ding, hitobang kingon loupi tah mai houbung te manga ahung kalson tahsan jal a Pathen lenggam tohkhompi, chule tahsa dol a jong nam kachan khompi, chule nam u le nao jouse jong ivangphauvin, ichanu Lhingneo le anu le apa, ahoubung te hon hitobang loupi tah a ama ichoiya uva, ama jong Pathen loupina chunga asuhbulhit ahi. Aloupin ama jeh in i Pau Pathen chu ithangvah kit ahi. Ima seitam talou helin, program kavat le, kipa thusei ding, ijakai bol ding tamtah, ichenau lhompi dungjuiyin inei uvin. Hiche jouse chu abanban a iche diu ahitah jeh in. Tu jingkah a isimdoh diu chu Genesis bung 24, chang 56 ma patsa in, 56 ma pat in 61 toh kah hi. Ibonchauvin sim ding tamtah um jongle, akicheh diuvin hiche hi galadoh uve. Sim pan ngal u hite. Ahivangin amapan ajah lhon a, neilho chun chon lhon hih beh in. Ajeh chu Pakaiyin bon kalamjot apilhinsah ngal a ahitah a, ahile, neisol lhon in, ken jong kapu kom jon tange kati, ati. Hichun amanin jong anunga nu kou lhon in ting, ama kamsung dong lhon tadinge, tin asei lhon in. Hijeh chun Rebekah akou lhon in ajah a, hichepa toh hin kilhon a nache ding hitam, ati lhon e. Aman jong, che tange, ati tai. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le ajen le apangnu, chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu, mihem asang, asang 10 hingmun pang inlang, nachilhah ten jong namelmate kelkot bulpi hin toupha hen, atiuve. Chuin Rebekah le asoh numei ho chu akipatdoh uvin, sangan sao ho chunga atoudoh uvin, mipa nung chu ajui tauve. Hitichun sohpan Rebekah chu apuiyin ache tauve. Pathen in athuhing loupi tah asimdoh chu, achesa a chanu tamtah vang Pathen in apeh tai. Tuni jong hiche ho lah a chun Lhingneo, hi hi, tahsa lama jong anu le apa anga, lhagao lama jong houbung te le Pathen anga, hichan ama loupi dinga ahin pui ahile, lasempa chun lhalel gam bon neilhut na ahile, Canaan gam jong neilhut tei ding ahi. Lalpa in tua Rebekah phattheibohna, Pathen mina insung miten alhahdohna, chule neilho lho da tauvin, tia sangong sao chunga atouva, insung le houbung leiset naina dai jeh in, keu nei dinga adalhah thu isimdoh u chu. Tuni in i pastor chineu tamtah inam le igam a dinga mithengtho che masa ho, ahilouva le tahsa a i political leader ho tamtah, ahilouva le eima ho nam lah lah jong, Kuki Zo namte ho, Lalpan ilungsetnau loupi tah chu ipi ham ita hile, ichanu teu lhadoh thei ding, aman aphudoh kichenna hi loupi tah a, ja um tah a boldoh thei dinga, O Bethlehem le Calvary lhanga phatna thisan loupi tah, ama eikou pau le ama jal a, tuna hiche subulhit u hi, asubulhit ho chunga jong Lalpa in tua sei bang chun ajat jat in phatthei boh in tin, asubulhit sa a pang anu le apa te ho, houbung mipi te ho, chule lei le van sempa Pathen in inam u le ichi uva, khangthah khanglui, ahung lhung le achesa ho jouse a vang iboh theina diuvin, tulai Christian thinte hinkho a jong hiche hi lunggil tah a chihna le thepna tamtah um jongle, pilna le haosatna tamtah um jongle, hiche kipah hi choi a nam le jui jing nam, hiche covenant ja um tah a boltu ihina diuvin jong, ahung jouse lunggil cheh a ikhankho le itahsa uva geldoh pi diu te ti jong chu kahin sei hin tin. Chun Rebecca hi ivetna hile, Isaac ji ding dan ahi. Isaac ji dinga agahol dan u hi ibonchauvin ihe uve. Kidang kasah tah khat chu, nungah chu jat hung lah a chun, Rebecca chun twi ahin pu in, twi ahung choi in. Hiche twikhuh koma toupa koma chun, amu phat in twikhuh a ji holpa chun, mou hol dingpa chun, na twi donsah nati le, aman ama kiu kiu adonsah lou ahi. Hallelujah. Asangong sao jouse le agancha ho jong adonsah. Hiche chu tuni mou hinau ahi. Hiche bou jang netna neitu Pathen. Hiche mou dinga eikou pau Pathen, Christian te chunga angeh pen chu hiche ahi. Hiche subun hing dinga, thingboi jong, thingneo jong vaikon dinga ahitai tin. Tunin nangailut, ahiloule nakhoto, nanu le napa, natu nabe, houbung te toh imacha bol thei kadei pouve. Tuni in, ken jong ka pastor toh khompi ho jouse, ahilouva le inam sung uva Pathen lhacha ho jouse thakhel a, tuna hi ibonchauva ichanu diuva vailhahna, taona le phattheibohna thumpi ding hita jeh uvin, asal lang ho le angaito ho loiyin, thingneo le aloinu le iva hin taona imanpi ding jeh uvin, ipi ham taona dinga kilom ho thu hin koi uvin lang, thu tam sei talou helin ken, ibonchauva thakhel in, hatchungnung pen Pathen koma nangho jouse thakhel in, ichanu a dingin phatthei Pathen henga thumpi u hite. O van khopi theng chungnung pen a um hing jing ka Pau Pathen, akhang akhanga na mihem semchate hin pu jinga, tahsa le lhagao va kalsonna jouseu hin heppi a, tu lungsetna hun chana Pakai na houbung te tahsa le lhagao va eikaipui jing u. O Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, He Pa, tunin jong na Bible thenggil tah a sim jousen kahet u ahitai. Vannoi na phudoh jouva, mihemte dinga thulhun masapen tah chu kichenna ahi. Min anu apa dalha a, ajia beh ding. Amani chu pum ni hitalou pum khat ti ding ahitai tina Bible a kamu ahi. Hiche na dinga chun, katunu, ahilouleh kasopinu, kachanu, neo jong. O tisia pena, hin voptu anu le apa nga nga, asopite toh, na houbung mithengte lah, society lah, themna jilna lama jong, lhagao lama khankhoa jong, tahsa society lama jong, nangin akulmo jouse anu le apa le houbung te le chi le nam ho nan mana, tuna Pakai, asemtu anga naphudohsa ji neithei ding teng neithei dinga, O, na houbung mithengte le nang anga Pakai vang thumpi thei dinga, na houbung te le na lhacha ho kadin thei uva, ama jong na anga kun thei hana koi hi Lalpa, kaphudoh u malsomna ahi. Keihon kasei sang uvin nangin kasopinu Lhingneo a dinga akul le poimo jouse nahet jin namin kathangvah e. Hiche Pathen chun tuni in, anu le apa le houbung te a kona Pakai, mun chom nangma ang mama hin jon ding ahitah jeh in, tahsa lam dol a chanu chapa sah in lang, damtheina in pen lang, heng le kom le chin le nam insunga dinga missionary loupi tah nangin ama pui in lang, Pakai chule insunga lhunna a jong Lalpa, hahsatna le gentheina bei ding ahipoi. Hiche lai muna, O Christa nangma cross a pu a, He Pa, lhunna ding te toh Pakai, themthu seilou hela, Rebecca vailhahtu Pathen chun, tuni nachunga nangin kihou manga navailhahna chung khel ahin, tahsa tola ajat jat le kulchan a nangin phatthei naboh dingin nahenga kataopi kit ahi. Chule Pakai lhagao lam hinkho jong, tuna khangdong laiya tohkhompi khangdong ho jouse toh, atohban houbung te toh tohban u, nalenggam mission gam hijongle tohban jouse toh, alhunna te toh, Pakai gentheina le malsomna channa u jong, namin choiya nahuhhingna loupi tah toh kitoh a, Pakai pan nalahna dingin, tunin houbung te le a-u anao jousen, nangin nakulchan a lhagao lama jong malsom a vangboh dingin, Pakai nahenga kahung lhanpeh ahi. Ven kangaito le he Pa, Rebecca in, cheu lhon tang kate, ati. Ni chomkhat beh nisong nalai natiu ahi. Tuni nahung lhung jousen, nungah khangdong khanglai jousen, hiche kichenna hi Pakai giltah a ajahpoi lou. Hiche kilhahna loupi tah nang le nahoubung tenga hi, kache le kanam u khangdong ten jong Pakai, hiche pansa a naloupi aphon theina diuvin, tunin thingneo kilhahna chunga he Pa, athah beh in kanam le kache koma jong, hiche lesson hi giltah a hetsah diuvin jong, thingneo jal in jong kanam a ding katao kit ahi. Pakai anu in ahin lui toh, maicham hi angaichat nang nahet jeh in namin kathangvah e. Achanu dinga kul le paimo nahet jeh, nahetpi jeh in jong namin kathangvah e. Tuni nangin gentheina jong dilsu a Pakai nang vahchoi ding, kipana jong naloupi phu ding, hiche dangka maicham hi bangin lang, ajou a kasei tahsa le lhagao va, cha le nao hen lang, sum le pai hen lang, damtheina hen lang, a insunga lhunna kipumkhatna hijongle, lhagao va jong Pakai ajildohsa le aboldoh jouse gasopi a, thil nalhankhuh geiya, nangin he Pa, akulchan a thu va, hiche maicham a Pathen nang vangboh dingin, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng minin nakhut a hin lhan in, navangbohna deitah ngaicha in, chonset thina gamlai tah lhatdoh ka Pakai u Jesu Christa mina kahung taopiu ahi. Amen. Ole, chan chu kin tan ki ban kon dai. Kin thempu a konin vangthumpina le lhahna loupi tah in chai tauvin, ama chunga kipa thu iphong uvin. Tuin aban ni chiu tin vahchoi la Lydia Nianglalnem a konin Pathen vahchoi la khat ingai ute. Chungmang Pathen hamjang bohna jalin ahung lhung e, nasana khanglhah nikho, nalen gol cheng le chung le jolai jon cheng e, Christian insung nom semdoh ding kahin lhauve. Nason le napah hung pung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamjang phatna le cham le lungmon sim ding nalhonpi jing hen. Pathen thahatna songin kalsongin, mihem chihna pui dih lou. seh jong nang ding, gal jona mun hi jing hen. Na sun le na pa hung tung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in Hamjang phatna le cham le lungmon sim ding na lhonpi jing hen. Cham le lungmon sim ding na lhonpi jing hen. Kipah e. Vahchoi la ngaitah eisapiu Lydia Nengnem chunga kipa thu iseiuvin. Tuin houlimna hi pute, chule houbung le kho, chule Reibanhai. Reibanhai chan ahin sei jou phat le, Thangcha Khongsai vahchoi la sa dingin ikigingpi uvin tin, tuin houlimna pute phat ana peute. Lhasam le hatlou tah hijongle, kipa nikho hijeh a chu kahung gindoh ahin, pute khat hina a. Masapen in hitobang phat pha eipeu Pathen hatchungnung thangvahna sangpen kahin pe masa e. Chule, tuni kin a dinga hung kalsong, aphat mantam tah hin suluna hung kalsong ja um tah, pi le pu, nu le pa te ho, u le nao, nabonchau chunga kakipana kahin phongin, tuni, tunu Lhingneo kin a hung kimangcha jouse Pakai minin salam kahin peuve. Kakipah lheh jengin, kani le kagang hi kahet til a pat a hi Pathen a mitlhi longa hung taopeh jing ahi lhonin. Hiche hi aga hi aban ban in hung kitolin, iti ham khat akum le lha chu seida jeng katin. Katupa Thangboi jong kagangpa Pathen lhacha hi toh kilhonin, ama jong Pathen lhacha in ahung pangdoh in, abanin, jinei kin gona jong hitobang chun Pathen lunglhaina tah in ahung jinei kha kit in, abanin katupa Soson jong Pathen dan thengin ahung jinei thei kit in, abanin, aban ban ahung kitolin tuni hi tunu Lhingneo, ama jong Pathen dan thenga jinei thei dinga ahung um thei kit ho hi kangaito tengle Pathen thilgon, kani le kagang taona, ahiloule a u te, a insung mite taona vang ahi ti hi kamu chen in, hichun kani le kagang ahin, chutengle tu le chate ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Kasei ding tampi um jongle tam sei pong katin, pute hina hin kakipah uve. Pute ho jouse thakhel in tute ho chunga kipa thu kahin seijin. Chule adeh in tunu Lhingneo, hitobanga nu le pa sei ngai tah a hinkho ahin man a, thepjilna lama jong hi sangtah apha ahin, kei hetdoh le hin, lekha them tah khat jong ahin. Pathen in alungset in amel jong ahoi in, api jong adamsel in, hitobang kin le dong ho ahin mu thei ho hi mi vangpha ahi. Ipi jeh a vangpha ham, anu apa sei ngai Pathen ging ahi jeh ahi ti jong kamu chen in ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Inu le pan ijat in igong henlang, taona ijat in manpi jongle eima khut na jong ijat ham khat kingam ahi. Hichun ama chunga jong kakipana lentah kahin tahlang nom kit in ahi. Tampi sei ding um jongle phat hi hung kino intin, pute hon achung uva kakipapina kahin phongin, tunu Lhingneo jong vangpha henlang damsot hen. Akeng neina a jong Pathen in a inma louma phungvuh henlang, chanu chapa jong phattheibohna pe henlang, angaichat chan chapa jong, chanu jong pe hen ti hi, pute ho jouse thakhel a, Pathen koma kahung taona nom hin tin. Tuhin, pute a kona thilpeh, ngailut thilpeh neocha cha hi kahin bol nom u hin. Hichun api teni, ahilou le apu neopa jong hung dingdoh uvin lang, khutsuh neocha cha ngailut thilpeh kahin bol u le, tunia pute hon kakin u chu hichan chu hung hi ding ahitai. Lhingneo hung dingdoh in lang. Hiche hi khutcham kong hi, ajeh nei khat a hi kahin bol u ahi. Ajeh chu ipi kigel le kibol le pha ding ham ti hi kangaito lai tah uvin. Api Lennu hin, ipi jongle phatthei iboh u ahin. Pathen in jong alungset ding phatthei boh ding, chapa chanu ahin hin ding ahi. Hiche phat le chun, naosen asilna dinga hiche khutcham kong hi, tia chu kahin gon u ahi. Ti chu ahin. Chibai bol soh kei u tin, damsot in ti vo. Chanu chapa nasa hen damsot in na. Chuchu pute hon kabol thei sunsun u kahin bol u ahin. Chule, koitabang kei side langa, tute lang hihen lang, insung mi lang koitabang phat kithum man lou, phat nei nom ama le, kahin pe be ve, kei phat sunga. Ngailut thilpeh khutchoi pe nom ama le. Chuchu hihen lang keiho phat chan tante. Chanu vailhah thei ding le, kipa thu sei thei ding a Pathen in phat pha phat mai eimusah kei hi. Loupi kasan, Pathen kathangvah. Chanu jong Pathen in nikho hoitah in eimusah uvin. Tuni insung miten, na u teni ahin, kei kahin. Imacha aram pi jong ding jong kanei pouvin. Pathen houin kaiya nache hen lang, Pakai mina nakimanchah le hung jouse a. Hoi mo jong, hoi hih jongle. Kihom hihna nakichin ding, nakihom ding. Jesu pon dia kahin chai te. Pu pan adang jong tia phat anei nom an tile kei jong hin hop tha jeh a kahung ding kahi. Apute khat hinan ipi jongle tuni kho a katunu in ahinkho a pen nikho man, jinei nikho man, thi nikho man. Tunia jinei nikho a mi tamtah in hiche nikho atup hitobang phatah tah cha a Pathen mina jinei ding hi mi tamtah in atup, mi tamtah chang jou lou, tunia ama chan thei jin. Achunga kipa thu kahin seiyin, achung chon a ka u teni, ka pa nang ahin, ka u Nenglam. Khat hi hepa katin, khat he u kati ahin. Ipi jongle kahin kikou nau ahin. Amani chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Hijeh chun sei ding tamtah aumpon. Kipana jal a hung kikalson ahi jeh in thu tamtah sei ding jong kanei be pon. Hijeh chun kakipana jal in kei le apin jong, thilpeh neocha kabol nom in. Hiche chu hin chai in tin. Chule api neo, api nu khat. Mi min hi pat pat in kahei pang ji. Songinsei nun jong, aman jong kipana jal in thil kapeh nom e tin aman chu hung in tin chu keiho phat achai nai tante. Kipa me. Amasan hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Pute chunga kipa thu kahin sei je. Ken jong loinu Lhingneo hi thil khat kapeh nom jeh a chu phat um thei ding ham ti kagel lai a, puten phat ahin hon e. Kei jong chanvo neo khat kanei kha jin kakipah in. Thilpeh dinga kahung dindoh le avan van a kitol jeh chun mi touna kahin chupi uva le. Chuva katou kah chu kasei ding jouse mang thim in, kahin kitha hol thu ding ahi na. Eijongle kakipah in hitobang a neina kin hin gong toh nungah Lhingneo chunga kipa thu kahin sei jin. Chule thil dang dang peh dinga hi kagot jing lai a hi kakigel a hile, bel kipe jongle akipoh thei lou ding, blanket kipe jongle akipoh thei lou ding katin, keima in akipoh thei pen dinga chu ipi ham ati ahile, Holy Bible khat kahin chohpeh ahin. Asum a ichohna aman ihi na, isei ahile hin, aman hi alhom alhom ahi na. Ahinla asunga um thu pa hi agil agil ahi jeh chun, thu tampi a kavailhah sanga chu na, hiche hi akipoh a umna mun a, alungmun mo teng jongle asim ding, alunghoi teng jongle asim ding, kipana nei jing ding, alungmun na dinga hiche hi kahin peh ahi. Keiman ima bol thei chu kanei poi, hijongle loinu hung dingdoh in lang, IBMC sunga kahung lhun a pat a hi, hitobanga program hin gong lah hi, kei masangin chun mi ana um nante jongle kei kahung lhun a pat sa hi, kei a dinga khat na hi jeh chun na, kei hin hitia jinei hoa aum teng ahile keima personal ti ding ham, kakipehna mong mong ti ding ham na, Holy Bible khat khat chu kahin peh ahin. Tunia aman akisan puma hi anga chan a kahin hopdoh ding dan ahitai. Pathen thilpha kabolna ti ding ham, kakithopina ti ding ham hin tin o. Contact pa chu hung kino in tin, ipi jong chu kino ding u hi jeh chun. Thu hi ahina bang tah in chun jong kasei doh thei poi, kakino ji behseh jeh chun kathusei ding jouse kahei jing jin, nachena a, nakeng neina a Pathen phattheina boh in tin, chanu chapa hingnu hi kahin lang, chule akitoh lou te kitohna insung, akipah te kipana kahin tin, loinu kahin vailhahna nahi e. Hiche hi hoi hijongle, kei mel a nachena chan a nakipoh a, nalunghoi kum teng jongle nasim ji ding, nakah nikho teng jongle nasim ji ding na. Mihem hi Bible a taona a ikilhamun teng ahile, ilungmon pen ahi jeh a chu, alungmon na pen ding le akipana pen dinga chu keiman katei top chan a kahin bol hin tin, kaphat chu chan chu tante. Keima phat chan chu tante, kakino behseh. Pute a konin kipa thilpeh hon chai tauvin, tun houbung le kho in aphat hung kilah dingin kihesah uve. Pathen lungsetna noiya hitobang phat pha eipeh u Pau Pathen kahin thangvah na ahi. Keiho hi microphone o hilou ahin, hin ngaithem hen lang. Kakipah in, tuni nikho a chanu Lhingneo in mi ijat hi ahin kou khom thei a, Pakai mina ikikhop thei jal un phat pha eipeh u i Pau Pathen kahin thangvah na ahi. Keiin kahin sei ding ahile, khosung lam chu chate hon kisei tan tin, nute toh, houbung toh, ka insung thum kahin gop ding ahin. Thum lah chu, akhatna chu nute ho hi lhacha ahi chun, aboi in kei in ngan sei uvin tin. Insung langa Lhingneo hi keiho dia alou thei lou ahin, insung thilpeh neocha thu hin tin, athumna houbung hin tin chu kei mopohna hin tin. Chu jouse kagel lai in, tunin Pathen lungset in hui jong anom in kakiphat lamkai le, hall bol hon jong nasatah a bol, nomtah a ilenkhom na diuva bol u ahin kiphat lam um tapon. Hichun tunia kin thempu ahin, houbung lamkai pastor ho ahin, haosa, mun jousea mopoh a lamkai ho jouse, le nute pate ho jouse, ahung kikhom ho jouse, ichang cheh uvin chibai bol thei pouvin. Kakipana le Pathen min loupina kikhop theinau le kangailut jal in kipana salam kahin bol e. Houlim phat chomchat kahin sei ding tin, nei ngaithem uvin lang. Tuna chanu Lhingneo lhahna hi kalungthim tah a kasei ding le chun, pung ni pung thum beh hung lut ding ahin, hiche lom lom chu bol pong katin. Hijongle, kei a dinga hi puldou nikho khat hung hi a chu, kasei nom themkhat vang chu sei dingin hung kidon. Nute hon apeh ding thil ho hi envelope neo khat ahin peh diu ahin, ajat asei pouvin. Chuchu kei mopohna kahin peh diu ahin tin. Keiho insunga Lhingneo hi keiho dinga apoimo le akhoh dan chu lethuhna imacha kabol diu pouvin keihon. Ahivangin tehse hon sa-o kihon, jamom akikhiuvin, angailut penpen chu bo khat asih boh uva. Vonang damsel u ta jamom boma chu lhah. Hichu angailutna lenpen, hitobanga chu keihon jong Lhingneo chunga hi ajo phat le, a unu, kei kamounu chu chonun, ponve khat hin vepeh ding ahin tin. Athumna chun, houbung langa hin, houin jong kanei po lai uvin, in khat a kakaikhom nalai uvin. Houbung jong alen tah ahi po lai in, houbung chaga, houbung neocha khat ahi jeh chun, thilpeh jong akisem jou pon. Hijongle, houbung khat um tapi chu, hiti hin kium hen o tin, aphat masa lai chun, nungah numei dan thenga jinei ding um a le, houbung in dangka 3000 kipe hen ti hi ana kisei lasa khat um jeh chun, tuni Lhingneo hi amasapen ahi jeh in, atem alhom thil chu um intin, houbung ten kipana dangka 3000 chu kahin peh diu ahin. Ajo phat le, kahoulim kichai phat le, kahin peh u le kaphat u kichai le tan. Hiche chu kathilpeh diu chungchang ahin tin. Tun, kahinkho hi kipa thu sei khalou, seithem lou tah kahin. Hijongle tuni hin, hingmo sese jongleng, ilah uva thusei thei a kaum nalai jeh in, kei jong kakipah in Pathen kathangvah in. Hia chu chanu Lhingneo jineina dinga hi, kalungtin sei leng phat vang chu hithei talou ding ahi chun chomcha houlim kanei nom ahin. Ama hi kahomthon, tua kipansa, tukum a kipansa, kum thum beh um nalai le ti hi kei homtho ahi. Hia chu mi atot a le mi anui in, kei hi katot le mi lunghang ju hi chu. Hia chu totna chang khat kahin jaosah ding ahi. Tu chunga hi, imo kidoh dan u hi, mo dong ten cha vei thum ahong ahi. Vei thum sunga hi ken kahet lou. Kahet lou jeh a tuna ama kilha hin, kahet hile tuna kilha lou ding. Ijeh inem itile, kahomthona chu kum thum beh um nalai le katin, tuna lhah dinga, anu le pa le gamkon pasal te ana kihouto a, kihet lou kah a, tuna lhah dinga um hi navangpha uve ti kahin phon nom e. Ajeh chu, ama hi education langa jong asang pen tileng seikhel ponte ho lah ding. Chule dan le mol a chonna dan hen lang jongle ama hi aphan. Min eikou le, "He pa Pausei," eiti ju hin. Ama hin eikou le, "He pa," ati le. Apa le le chu lou, asot kei jong um nalai. Kahomthon kalungset, a-o jong kalungset. Athilbol houbung hen lang, khosung hen lang, sikul lampang chapang ho, tilkhouna hen lang, alekha lam ana ipi hijongle, ama hi kasin thei le kamunpi tah khat ahi. Hia chu, keini hetsah leu chun, ei, kum khat beh um nalai hen kati ding ahin, kihet lou kah ana kidoh, ana kipe, ana, pasal te ana vangpha uvin. Hia chu tunin kei lunghang leng le dih tapon tin, hiche chu kei a dinga puldona khat hung soh tan. Ahile kagel in, o, chanu lhah theilou khat um le la, phachom pon tin. Tuna chanu lhah thei ding tah khat, hitobanga man thei tah khat, irum tah khat kilha ding hi apha e kati kit in. Kagel dan chun, Lhingneo chanu hi ken mi kapachat le phatseina kasei kha lou, them jong kathem lou ahin. Ama hi thil jouse kasim thei in, kasong in, kakineppi in. Hia chu ajineina hi alhunna te a kasemdoh ding, alhunna te a kipah ding kagel kit le katha hung nom kit in, kisol loi loi le ti hi katha hung nomdoh kit tan. Tunin ama ka itna jouse hi, eiho jouse le, nangho jouse le Pathen pan hung pankhom jiuvin, lhah thei in um tan ahile, kei jong katha hung nom kit tan, adih bou ve katin, hia chu tuna hi kipa thu kan sei na. Hia chu Lhingneo hi kakipana dinga kasei nom pen chu ipi ham tile, microphone ituh uva le, in sem phat ule, "Hello, hello, testing," ati, eiho pao a chu, "Hello, hello, patep, patep," ti. Hia chu, "Hello, hello, patep" hi ipi dinga kasei ham tile, mi hi kei insunga jong, mi insunga jong um in. Dan thenga jinei a hung kile kit, alhunna te ga patep a, amun lou phat a hung kile kit, aum song song a. Hia chu tuna Lhingneo ken kavailhahna nom pen chu ipi ham tile, ama hi alhunna patep hilou ding. Microphone a hello ti le asei ding kisei tabang. Ajotna dinga alhun phat le, nalhun phat le, lunglut tah a nathepna le nabol thei chan chu nabol a, nalhunna te nan semdoh phat le, hilang keiho jong kalung mong ding, kakipah ding, kholanga nasemdoh ho jong kipah ding ti hi kavailhah ahi. Hia chu patep, patep a jinei lou ding. Midang ho kilha hung kile tabang, patep a hung kile tabang a chu hung kile lou ding. Nungsang ngai talou ding, Amazon ngailu, Amazon semdoh teitei dinga. Lhagao a tahsa in chen hijongle, semdoh teitei dinga chu tuna hi achenna pa, apalen chu tange. Ken Lhingneo kan vailhahna ahi. Midang tabanga genthei hesoh phat le kanu kapa tah hung kile ding um talou, Amazon sem dinga tuna kipat a hi lunglut tah a pan nalah dinga kan lhahna ahi ve ti kasei nom e. Hia chu tuni nikho hi kei jong kholai dunga jong houlim le kholai a kimang lou kahi tan. Kakipana jal a chu phat ho manga kahung dindoh ahin. Kahomtho mama jengin kalung ahel in. Hia chu kasei nom pen chu, nachena chan a Pathen nakilhonpi intin, naphung nasanga, nalhunna a Pathen phatthei naboh intin, eiho Bible kisimdoh bang chun, chanu chapa asang asang a lamdoh hen lang, chule thingphung ga pha bangin, haiboh kai bangin cha le nao toh hingkhom in lang, nalhunna te kipana phung le chang semdoh hen lang, nanungsang jong kipah hen lang, namasang jong kipah hen lang, nabol jouse Pathen in phatthei naboh hen ti hi tuna achenna te apalen pan kan vailhahna le phatthei bohna Pathen koma kaphondoh nom chu chu hin tin. Ajo a houlim ho ma le, kei jong sei ding tampi kanei in, hijongle phat ho adang dang jong amu ja ten ten aum intin, tampi seidoh tang katin. Hia chu chanu Lhingneo kangailutna hi, kahomthona hi anasan, tuna hi kei jong nasa jongle lhah lou, sol lou, hithei lou, apoimo phat a chu, damsel in chen lang, nung le ma sutoh hilou ding, nung le ma semdoh hingin Pathen phatthei naboh tahen ti hi agom atam lou cha kan seidoh hin tin. Tun kamonu hung hen lang, kapeh diu thil ho chu aban ban a hin peh tauvin e. Ding ta le. Che houbung te na. Lamsa Pathen phatthei boh hen che. Che nu te na. Khosunga seiphatna lekha local pastor in pedoh paipai ding kihesah uve. Kasim jou jou le, Amazon dite langa ho lamkai khat in hung sanpeh uvin tin, hin simdoh ing kate. Tuimunnom International Biblical Missionary Church, IBMC. Seiphatna lekha, Pastor Retired Hon Khomang Haokip le Nu Ningjalam Haokip Laigilga chanu, nungah Hoineiling Haokip hi, houbung sunga sinthei umtah le Pathen ging nungah ahina bana, houbung a dia hongtho umtah ahi. Akeng neina dinga Pathen in hamjang phatna chang jing din, seiphatna lhingset kahin nei uve. Ama pen kum ahile, 25 January 1995 ahi e. Chule baptize abolna nikho hile July tarik 1, 2007. Chuchu ahin, houbung secretary hile Henkholal Kipgen, chuchu ama chu houbung secretary hin, chule local pastor Holmang, chuchu hintin, tuin, hung sanpeh, pa minte ching lahpeh un le. Phat chan chu tante. Amasan teacher hon phat hin lan tin, aban le student hi, group ni um ham amaho aban in, aban ban kilha dingin kihesah uvin tun, teacher ho in aphat la ding ahi. Senior Secondary a teacher khat kaseppiu Miss LH Kiang nei dinga saptuam dan a khakhiatna hun a Rayburn High School te ngaina hon chial man in, intek lamte le saptuamte tunga kipa thu gen masa hi. Huan a kaseppiu Miss in a nu le pa thu manga in dongtate vaisaina saptuam dan a kiang aneina dinga kou leng kakipahpi mahmah uva, hiai hong hihtheihna pu in agen bangin a nu le pate akipan ahi a, nu le pate tate thunun dan siam Pathian phawk a kem thei ahihna uva, teacher ten backup mahmah khat ahihna uva, teacher, nu le pate leng jahtahna kapeh u ahi. Kaseppi nu Miss pasal nei ding, kiang nei ding, saptuam min lou a, khakhiak a om Rayburn High School in a kakipahpi mahmah uva. Deihsakna sangpen kapeh u ahi. Pathian in a amau nupa kal a akipahman gil a goutan apiak jah jah u lungkim tak a pom dingin leng deihsakna thu kakhak u ahi. Tuin a hiai sum a 28 in kipahpina kabol uva. Kajahtah mahmah Vice Principal hung ding hen lang, HRD le Counselor, Primary Section a HOD, Ma'am Nemi, huan a HOD Senior Secondary, Secondary a Ma'am RN le HOD High School Section, Middle Section a Ma'am CN hung pai hen lang, School Chaplain leng ding ding a, Vice Principal in a Miss nu kiang a piakkhiatna neisak ding. Hiche sung in a Senior Secondary in staff dangte le hung hoh thei teng umna mun a ana ding uva. Student hon an phat an la masangin, gospel singer Thangcha Khongsai, khatvei la sa dingin kou phot utin, tun Pathen lungsetna jal a amani kou te. Insung nom tah a. pai in, insung nom a sem thei poi. Nangma tah kipan jeng in, geisan kha nate in hoi ta jong a phanang insung nom in a khel jo. Insung nom tah a chen ding hi na lungtup lah a pang ding ka dei e. In loupi a chenna insung nom lou chu pan na bei. Pathen a kingai ten insung nom chu a semdoh in, Pathen ngaisah lou te vang insung lei le gou tampi um jongle hichu kipana in a pang poi. Insung nom tah a chen ding hi na lungtup lah a pang ding ka dei e. In loupi a chenna insung nom lou chu pan na bei. Ka kipah e, houpi na Pakai chan ta. Miss, on behalf of class section 11I, thank you for being such a wonderful teacher. Your patience, kindness, and guidance means so much to us as we begin this beautiful journey of marriage. We pray for your happiness and blessings. May this new chapter bring you all that you deserve. Mipite hetna dinga, hi tuni keiho ngaium tah ojanu, Miss Lingkal hon Miss LH tah kahet uvin, hinkho a dinga phat apoimo tah khat jeh a ikisukhom to u ahi. Kichenna hinkho ahin pat ding jeh in eiho in ikipasana ivetsah uvin, chule phat ahung ding a ding jong ina taopeh uvin ahi. Miss nu hi keiho dinga mipha, mi nunnem tah ahi jingin, hinkho jinna thah a patlhon toh kilhon in akipan diu, akingaina diu, chule alolhinna diuva itaopeh uvin ahi. Class 11 section I a pat ahin keihon kipana thilpeh neokhat Miss Ling kape nom uve. Ka section pi ho hung u hen lang, Miss nu a di thilpeh chu hung peu hen lang, chujoule ka Miss nu toh lim, keiho lim kilau ving, chuchu keiho a dinga hung chaina hitante. Amasapen in hitobang hun manpha eipe Pathen chung le insung mite koma keiho student phat neipe jeh uvin nachung in kipa thu kahin sei masa uve. Tuni Miss nu kichengna dingin keiho section in kathangvah, kakipapi uvin, hitobang pasal nei thei dinga um jeh in keiho section in thil tamlou pi kape nom uvin, kape doh masangin simdohna kahin nei ding ahi. Dear Miss LH, as you embark on this new journey, we wish you a life filled with harmony and prosperity. Your guidance has been instrumental in helping us balance the book of knowledge and navigate the ledger of life. You have taught us every transaction, whether it's a debit or a credit, contribute to the overall balance, and that with diligence and integrity, we can achieve financial and personal success. We, your students, present you this memento to express our gratitude for the invaluable lesson you have imparted. Not just about accounts, but about the importance of maintaining a balanced life, reconciling differences, and investing in a relationship that yields the highest return. May your marriage be a well-balanced, privileged, diversities with love, trust, and mutual respect, leading to the lifetime of impedance in happiness and fulfillment. With love, your accountancy class, class 11, section 8, 2024 to 2025 batch. JNV 23rd batch hon jong ahin jui pai pai ding ahi. Masan, hung khom ho jouse, ibonchauvin sun pha. Hitobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kin thupi tah a, Pathen deilam tah a, lhahdohna kin nei thei, ahin nei thei loinu Hoineilhing, ama chunga kipa thu seiyuvin, Pathen thangvah uve. Keiho hi JNV 23rd batch ho kahiuvin. School kakai khom nau hi asot tan, hijongle kakihe jing nalai uvin, kakingailu jing uvin. Tunia hi keihon jong ama lhahdohna a kipapina jal a, thilpeh neo khat kanei nom uvin, ama jong alhunna chan a hung vangpha hen lang, vangphatna jouse, phattheina jouse Pathen in ama pe jing hen ti chu kavailhah nau hin tin. Lungset tah in thilpeh hi eihin sanpeh u le, kipa um inte. Simlhahna hin nei kate. Presented to Miss Hoineilhing by 23rd batch JNV CCpur. Kipa umin, Rayburn teacher ho hin, student ho hin, JNV 23rd batch ho hin, nangho, chule i khosunga nungah Hoineilhing Lhingneo, themjilna lama atohkhompi ho, student ho, ahung le anom chom in, ahol chom in, jeh in chutabanga khosunga chihna themna, education langa inei u hi, Tuimun nom ho ivangpha uvin, mabana nungah ho jong lekha lang sangtah nei dingin ikitem kit uvin, tuhin IBMC lamkai ho phat ana peu te. Pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kipa umin, tunia amasa penpen in, tunia gollhanu, anu le apa, kapi le kapu, le mipi ho jouse kangailutna jan le salam kahin bol e. Kipa um kasan, hitabang phat ho hi vannoi a mi sang tamtah ten atup vanga tup jou lou, amu amu phah jou lou, hitabang chanpha loupi tah eichan uva, i Pau Pathen hi jin Pathen loupina chang hen lang. I mission sunga khanglaite hitabanga chanpha chan ding le nu lunglhaina, pa lunglhaina, Pathen loupina phongdoh dinga, hitabanga chate naote hung doh thei hi, akhatna nu le pa taona jal ahi ti khat in, kapi le kapu, anu le pa chunga kipa thu kahin seiyin, amani jal a Pathen kahin thangvah e. Kipa um kasan, tuni hiche Lhingneo hi khankho dungjuiyin ama hin he u, he u eitin, kei a dingin neokhat seilang, kapu lui teu ahi, kapa penna teu ahi. Keiho toh kicheng thei kahin, kakhang kitoh dom le kei jong kahin hel mai thei. Kadalhah ahitan. Ahivang kilo ding ham. Lhaset da mai tan. Ole ba, achen ding pa le mata. Neokhat ni da kahin sei tin, kakipah e. Tua hi keiho IBMC mission a, kin kan chai chai le. Aban bana, department wise a, nute lang hen lang, khanglaite lang jongle, aban bana nahung dingdoh ding diu hin tin. Chuchun tin tunin, nao vailhah dinga chomcha Bible chang khat chang ni kasimdoh nom chu. Hiche hin, Bible changa ken kahin vailhah nom chu. Ilai Gambih number 3 hi ken kana poh lai chun. Kasei ka Gambih kapoh pohna chu dan a jini ama le. Keima ex pastor khat kahina hi kipah mana. Hon cha chang le dangka 2000 jong kahin bol jin. Kahin dalhah phat in tun Gambih number 1 kapoh tan. Ipi chun le tuna hi Gambih mission level a chu lhomcha jong le chilam kakam kahin IBMC kiloikhom hi. Lhomcha kahin lai uvin, houbung neocha cha kahi uvin, ipi jongle akibol jouse lhomcha jongle ngailut jal a, eisanpi diuva kahin temna in tin, chumasangin thil kapeh masangin Bible chang a chang kasimdoh nom e. Proverb bung 3-na, chang 3-na lai chu, tahsan a na um le nakitahna chu lhasoh hihel in. Tengle, Proverb bung 12 chang 1, numei ching ancheng akisem phat in numei ngol in vang ancheng asukeh joh ahi. Tengle Ephesus bung 5-na chang 22, numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin, na inneipu chang thunoiya umun. Achaina Colossian bung 3-na chang 18-na, numei ho, Pakaiya lomtah in Na pasal teu thun nung un. Numei keh khat pasal thua nung jou lou beh ahi. Numei kiti chu, numei luchang chu pasal ahi ti Bible a ahi. Hijeh chun mi akeh khat hi, numei hi ka luchang pasal ahi ti hepha louvin, apasal joh chu anoiya kunsah tei ding ago jin. Chong chu hin tin kipa min ipi jongle tuni Lhingneo hi kan kineppi naonu hi. Numei chingtah ahin. Khanglaite annual fasting taona kanei u jongle, thu asei jong chu IBMC sunga ding in um tah ahi. Ama hi IBMC sung i mission sunga hin eima dusa min lut le manchah phatah, tun jong alutna houbung sunga manchah phatah hung pang dingin kakinem in ahi. Ajeh chu mission in conference kanei teng jongle ama hi ima jousea, Meitei pao nal ding, Sap pao nal ding, Kol pao jong pao hetmo anei pon. Hichun mission sunga dinga in um tah kanei ti kaseidoh nom ahi. Tunin i gam boi jeh in IBMC pumpi hung jou tapon. Tuni hiche Lamka gam keiya ho kahung vai le, chuti le kahung lem ahin. Hichun ipi jongle gam le boi jeh a hi kihetto them ding kahin seidoh nom hen lang. Chun tin ipi jongle, ajouvin nungah Tingcha in ahin vailhah agol un. IBMC sunga aman holoi hi, achal pang ikiu jong la poh lhang cheh ta. Achu Tingchan ahin vailhahna chun Bible apen, nalunghel nikom teng jongle Bible nasim le tin. Tulai numei ho koi lunghel hel lama, amin alunghel banna dinga apasal koma jot ding ta o. Hilou ham? Achu lunghel hi be be. Ama vang nu ngai le pa ngai le vang chu koi nasumil ham? Ani soh kei ding ti katahsan e. Hichun ipi jongle IBMC sunga dingin nungah gollhang dan a cheng ding hi, nuten jong annual a taona, chuteng le pate hin, teng le khanglai hon jong tabanga taona idel jing u. Tunia itaona lolhin khat imu jeh in Pa Pathen loupina chang hen lang. Chan chan lang, ipi jongle chomcha kahoulim chan chun tin, iseina Pathen thu phatthei boh hen lang, imacha jong kahin chun ding pon jongle, naonu chung ding hen lang, thilpeh neocha khat kanei nom chu kei, Gambih sung mo, Lamka mopohna chaina chan chun tahen lang, aban ban hung kei hung dingdoh bou. Eima phat chan chu tante kipah e. Kipa umin, hitabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a, Lhingneo kin a hin, langkhat a sei dingin kangaito ahile, kakipah in, Pathen lungsetna, Pathen hetpi le, anu le pa hetpi, houbung hetpi a kalson ding hi kipa um kasa in, ajouva, kapau in ahin sei bangin, kagel le ka-it lheh jengin. Ajeh chu, mi mantam tah ahi jeh chun, eima mission a lut le akiti le, gamboi toh ahile, ka mission uva gollhang ho amu man lou hi intin. ECA te navang pha tauvin. Ahijongle, hoilai chu hijongle, Pathen lenggam naitoh nau thakhat ahi in na. Tuni in, Lamka gamkai nute ho jong, taona kanei teng ule gamsunga nu, chate ho hin Pathen lungdei le nu le pa lungdei a, aji nei uva, gol, kichenna anei diu hi itaonau hi jing ahin. Hiche ho jal a chu tuni a hitabang imu jal un Pathen kathangvah in, jeh chun hiche imacha hi hijongle hiche kong hi, keiho, Lamka gamkai nute hi, thingsel a sei ding chun seipi nge kati le kana hai hi chu. Ina min phah lou jeh chun kahung kigong pon, hiche hi houbung min a, kei Molhoi houbung min a kahin pe ding hi intin, ngailut vetsahna neocha hijongle, houbung mite, gamsung miten eingailu uve ti hi, nasumil lou dingin, Pathen in phatthei naboh intin, nakalsonna a, mi, tua mi seiphatna ichan bang uvin, maban a jong Pathen in phatthei naboh a, mite kinepna nahi jing dingin, na u ken jong kahin vailhah e, kakipah e, hichan chu hin tin che kong hin peng e. Amasan phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Gambih sunga department ho lah a hi keiho youth te hi aneo pen kahiuvin, hijeh chun kahung din nukha pen hin. Join Gambih nungah ho lah a hi tukum sunga dingin kum kipat til jong ahin, nungah Lhingneo, ama hin dan thengin, jineina ding kin eihin lekha eihin peuvin ahile, keiho jong khanglai ho jong kakipah lheh uvin. Thilpeh ding, kong le lheng, bial ho tampi jong peh kanom uvin hijongle, keiho hin, ajipa toh hin ipi ham thil khat beh ana kichoh jou hon na dingin, sum paisa kahin pe nom uvin, asum chu hin seipong kating. Asim sim jeng hon ahile, vei 30 la sim hon ahile, lupna kichoh mai thei hon ahin na. Atam sim chan hon a chu pung cheh cheh jeng ding ahin. Ji ahi, a-it lang ahom tho lang chu kisei le tam val ding ahin. Ama hi mission sung kiti le department sunga jong hom tho um tah ahin. Chule iham tia lhunna te in, insung maicham na nisem uva le ama hi thusei them hin, speaker le napansah uvin lang. Ama hin thusei a le mi khat chet chet jeng ahin. Lamkai kai lou umlou, chapang pang lou umlou. Thusei jong them tah ahin, hom tho um in. Kihom tho hen lang nan kisolpeh da leu jou le keiho sanga nangho navangset ding jeh uva chu kahin solpeh mai mai nahiuve. Hijeh chun hiche lekha hi Join Gambih hon presentation themkhat kahin bol nom uvin, hiche hi paisa neo khat hin hung kile intin, hiche jou teng le Gambih youth ho chu hung khom uvin lang lim jong ga kilah peh utin. Jinga pat a nupi ding ahi tah jeh in na. Anunga sungin lim ga kilah peh ute. Kaya ho phat pei pei utin, Kaya ho akichai le Pa Boijang lasa dingin ikigonpi diuvin kihetsah uve. Tun Kaya ho phat ipeh ute. Kaya akiti le, ahelou jong um ding ahin. Koitelui Area Youth Association. Koitelui Area Youth Association hi Salbung leiya patna hilang Houlai khopi chan, hilanga ahile Patlen Hengyang chan, hiche hi, hiche sunga hi youth kakivaipoh u, kakivaipohna, ne organization khat chu ahi, ti chu kahin hilchen hin tin. Kipa me, naonu Lhingneo in hitobang galjona lentah anei a, tuni nikho mi hijat in puikhom jal in, ama jal in Pathen thangvahna kahin pe e. Area sunga hin mi ijat ham khat hi dan thenga jinei jong tampi jong umin. Ahivangin youth te hi, ipi ham, invite hi akibolna amu kha behseh poi. Nungah Lhingneo hi miching tah ahi ti kamatdohna chu area sunga kilamkai youth te imacha hi jongleng youth te in geldoh uva. Chukit jongle miching ahi ti kakihetdohna chu tunin a oja chankhompi jouse, Rayburn College a oja ho jouse hin, aban kit in student ho changsen jong ngailut tah in jui ahile, avetsah chu ahi ahile. Ama hi numei mantam, mi mantam ahi ti avetsah ahi. Hiche ma bang chun keihon Koitelui area kiloikhomna youth ten jong kangailut nau, ama hi mi mantam tah ahi ti kahin phongdoh uve. Alhunna ding hi kave uvin ahile, kahetkhel uva ahile, keiho area sung mama hijeh in kakipah in ahi. Ipi lam area danga lut ding hile vang chun kahin nit mai thei u ahi na. Hijongle area sung mama hijeh in kahin kipapi in, hijongle tilkhouna dinga lom u, tilkhou dinga lom in tilkhou soh tauvin. Keihon kabol thei, keihon ka youth ten kabol thei pen u chu ahile, action ahin, action natoh ding ipi ham lang ipi chu bou chu chu ahi bou vin ahi. Ahijongle kangailut vetsahna in keihon jong. Ajouvin, aloinu khat in Bible, Holy Bible pe in, hiche chu ajipa ding ahi tan tin. Keihon jong kangailut vetsahna in, youth te hin fund kanei pouvin tulai tah hin hijeh chun, ka VP pa hung in tin, Holy Bible khat hin pe uving kati hiche, ama mong mong in akichin jing ding a, kichin jing tahen ti chu, keiho phat in hung in tin kahin pe u, keini phat chan chu tante. Chanu lai gil a kon, pabang pen a pat, pal bang na hin vengin. Nop ni dan i hinkho i mang khom ui, tunin singsung le va, khomi ngai chen dan han, pheiphung na son tai, keng nei dingin. Aw ka van choi dei lai, damsel chen o boi. Pathen hatna na mapui hen, nu mantam le lolhing dingin, phattheina tincheng toh ka hin lha ve. Lungteng lunglai kap min singsung ngainan mau in na te. Hinla Pathen thilgon i ba i lo diu ham. Amin loupi na hu hi so in o, chun nu mantam jipha mo pha hi dingin, asang ajan chunnu in hung pangin. Aw ka van choi dei lai, damsel in chen o boi. Pathen hatna na mapui hen, nu mantam le lolhing dingin, phattheina tincheng toh ka hin lha ve. Pakai ngailutna chun na lhonpi hen na dam kumkho. Christian insung nom hin semdoh thei ngei dingin. Asatna ni kipa nikho in jong na sem ji toh lungkhat in pang khom jingin. Vangboh kona hihen na lhunna a. Aw ka van choi dei lai, damsel in chen o boi. Pathen hatna na mapui hen, nu mantam le lolhing dingin, phattheina tincheng toh ka hin lha ve. Singsung umi tunin kikhen jongle kimil poute. Pakai ngailutna chun eikan khom jing uhen. Sum le sel le sana dangka in jong damtheina le cha le nao in na sa hen. Phattheina tincheng toh vaikun tan boi. Aw ka van choi dei lai, damsel chen o boi. Pathen hatna na mapui hen, nu mantam le lolhing dingin, phattheina tincheng toh ka hin lha ve. Phattheina tincheng toh chetan o boi. Pathen in phatthei boh hen. Tun kin neinu phat nga, koi nei hling ama phat ni pi taute. Chapen in, insung mite le houbung mite in ana kigong hijongle Pathen in tunia tahmel eimusah jiuvin, keima kin neinu hina in naboncha chung uva ahung jouse chunga kipa thu kaseiyin, chule Pathen loupina kapen. Kipa thu lang chu bepa le insung miten hin seinan tin hijongle, keima a kin nei khat kahi jeh chun, insung mi, minu mipa, chule, ahung khom jouse nabon chung uva kakipah in, Chukit teng le din Rayburn staff katoh khompi ho chu nisa noiya natou jong kahen. Hijongle amaho hi any circumstances a kitrain u ahi jeh a hi kakiphatlam poi, they are a part of my family. Hijeh chun nakineosah dan u le tounam hijongle namo din jing u chu kamu le kakipah behseh in. Ka insung mi le houbung te maiya jong kamai nasuh an uvin nangho jeh in jong alamkai ho ahin chule katoh khompi ho hin kakipah in. Aban le unexpectedly ka student ho jong tamtah nahung uvin. Ading ho khu kavet le kakile phatlam kit in classroom a punishment kahapi ho sese khu touna chang kit in. Hijeh chun nei ngaidam uvin lang ka student hon jong kagitlou lheh vangin, ka strict lheh vangin nei ngailu uve ti hi kahen. Student ho chunga jong kakipah in, chule JNV 23rd batch ho ahin, ahung khom jouse, mimal cheh chun kaphah jou pon hijongle tuni a nahung khom u hi kakipah in, avel in kipa thu kahin sei kit in, chule kachunga hin kipa thilpeh tamtah ahilou le thilpha bol aum in, tuni hin amin hin phah ding hileng, phat in adailou ding hijeh in, naboncha chung uva Pathen in ale ale in phatthei naboh peh uvin tin. Mi tamtah in tuni kilhah nikho le hin numei hin a insung genthei hahsatna, ahilou le ahinkho thusim asei jin, ken vang chu khu kadei beh poi. Ajeh chu mihem jouse hin eima thohkhop seh gentheina hi kinei cheh hin. Eima a chu achom beh a personalize kilah a gasei hi kei hina ahipoi. Hiche genthei hahsatna ithoh ho jong chu asei nikho vang um nante katin. Hijongle tuni hi kei a dinga kipa nikho hijeh in, kipana thu ahilou a jongle, kahinkho hi educator hi dinga hi kipedoh a insung mite toh jong service jong kajih lou jeh a kana kinah nau jong tam ahin. Hijeh chun tuni hin ka student ho le kei banga kakhanglai chanpi ho a dinga poimo thil khat, point khat point ni bou kaseidoh nom in. Ajeh chu hitia kahin seidoh ding jong hi kei ka insung miten eithumopna, eivailhahna chu ahijeh in, ken jong kaphatchompi in, kahin jo jou, kahin jo lou chu Pathen khut a kingam tan. Hijongle ken jong kaphatchompi jeh in nangho dingin point khat point ni kaseidoh nom in. Point khatna chu hile, mi tamtah in insung akihahsai, dan theng hi tup angaipoi iti jiuvin. Nahung u le nahet jing hi touna arrangement ahilou le houbung asuhsah kanei lou hi. Ken mi bol in bol leng kajo lou ding hi. Ahinlah ka insung mite in eibolpeh khamkham a chu kalung oi a, Pathen thempu in taona eimanpeh joh chu thupi kasah jeh a chu tunia hi ka insung mi in eijo khamtah na eibolpeh lung oisel a kaum le program jong chelha jing ahin. Hijeh a chu khanglai chanpi ho hung khom jousen sum ahah e tin in jou le ana kimo jamjam hih uvin lang. Pathen sungin, Pathen a dilsun tauvin. Chutile Pathen in lampi agon ding. Chule na insung hahsat genthei ven lang, mi bol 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 gu hih in. Na insung in ajo khamkham a napeh chu kipah in lang, lung oi in ti chu point khatna ahin. Point nina kei a dinga jong thupi tah kapa in, kanu le kapa in kakhohet thei a pat a eina vailhah chu, boi numei kiti hin, Amazon te dinga thil kan thupi tah a kan khu, washing machine, fridge, mantam tah tah a kan khu chu khu ahipoi atin. Ahilou a le mi keh khat chu aga ji neina a chu alhunna te in chen hi adoh kang jing in. Hiche chu thil kan lah thil kan thupi ahipoi ana ti ji lhon in. Thil kan thupi pen chu ipi ham iti le, nalhunna te dinga mou pha, nalhunna te dinga ji pha, mi unu pha naga hi chu sana dangkan achoh jou lou, sana dangka jong ngai lou. Beitah a jong mu thei, chule mi a dinga jong akanna pen atin. Ajeh chu eiho eimi society hi kakhohetna pat a kahin vetna hile, insung kingailu tamtah jong hi mou ahung lhun a pat hin akingailu tapon. Ucha kingailu akihou jong akihou lou atamin. Ahile thuchih khat in aseiyin, numei achih a le galmi ni chu insung khat asoh in, numei angol a hile ucha ni chu galmi asoi, akiti ahile numei responsibility hi atam e ti chu kahin geldoh in. Hijeh chun ken jong tuni hin ka majon te dingin thil kan thupi tah tah kakang jou pon. Hinlah kanu le kapa in kaneo a pat a maicham a eina tilkhouna hiche mou pha hi ding hi katup ahin. Chuchu kasei le ka upa in jou a, usher a ka upa ang hin eingailut dan hi usher a pang jing ahin. Aman einuisat maithei jeh chu kei hi mi lungkhoh kahi. Hijongle ken vang lungkhoh hi define kabol nom in. Lungkhoh le gitlou le lungthim seh hi jat chom chom ahi kati nom in. Lungkhoh chu Pathen in eipen khompi personality trait khat ahin. Hijeh chun ken kakhohetna pat a ipi ti kabol ham tile, kalungkhoh chu kalelhah theilou a le ipi ti neutralize kabol a, kalungkhoh chu chonsetna a kapoh lou ding ham ti chu kangaito jin. Ajeh chu Bible a akisei in, Lung chu lunghang un, ahin nalunghan nau chu nisa lungkhum sah hih un atin. Hijeh chun hah lheh jongle ka khohet thei a pat hin, ka lungkhoh lheh vangin ka lunghan jou le hin lungdam hi, apat pat na lungdam hi ka kipe in. Hijeh chun tuni chan hin ka inkote toh ka kinah jing, ka kinah jou le ka kingaidam in. Ka kinahna kon uva joh hin kei dei loi le pai hen lang insunga hijongle, kihetthemna joh hi apun be na di hi ka ngaito jin. Hijeh a chu ka jo jou hih jongle hinge, moupha ka tup vanga chu ka tehpi, ka tehpu ding te, ahilou le ka lhunna te toh chun kum lhung kei a ka thi tah a chu kinah lou hel a nuikhom ding ka hi poi. Ajeh chu kinah nikho jong hung um ding ahi, hijongle hiche phat le chun i kinahna pa chu thilse susah sanga lung chu lunghang un, hinla nalunghan nau chu nisa lungkhum sah hih un ti pa hi i tup ma ahi a le, insung chu kituh jing ahi ti chu ka seidoh nom in. Mi tamtah in i lunghan nau hi akum akum in in kou vin ahile, chujeh a hi i houbung sung u, i gamsung u hi dam thei lou ahin. Ka pa in achaina pen a maicham a eivailhahna chu ipi ham tile, hiche thil kan thupi tah na kan theina dinga hi point ni bouseh angaichai eitin. Akhatna chu Jesu toh na kivop jing ding. Anina chu adjustment na thip ding ahi eitin. Ajeh chu numei na kondohna le na lhunna ding hi environment chom chom ahin, gasei dingin planet chom chom tabang ahitan. Hichea chu nangin adjustment na thip ding, Jesu toh niseh a na kilhon khom ding ahi ti hi ka nu le ka pa in eivailhahna ahi bangin, tunia hung khom khanglai chan khompi ho jouse le my dear students, nangho jong jinei ding nahiuvin, hijeh chun gelkhom u hitin, thil kan thupi pen a dinga chu i lhunna teu a dinga phatthei konna, i lhunna te a dinga kipana i hina thei diuva chu Jesu toh kilhon jing ding, chujou phat le adjustment thip ding ti chu ken ka jildoh banga chu, chule i jui khom soh kei uva i lolhin theina diuvin ahung khom jousen jong taona in neihin geldoh uvin ti chu ka seinom hintin, keima phat hichan chu tante, ka kipah e. Nabonchauvin sun pha kahin pe nahi. Tuni hi keiho thaneina kichaina hita jeh chun, ahung khom tohkhompi lamkai ho hihen lang, ka nao Lhingneo tohkhompi ho hijongle, tunia hi kiphalam lou hel le hah lheh jongle phat chaichan pontho tah pang din Pakai min kahin ti masauvin. Ipi hijongle phat masapen in program a ana umlou hijongle khat le ni helou theilou koilut diam tah jeh chun conduct khut a, conduct a konin ngaidam kahin thum masa in, eina hethem intin, chule tunin Pakai a jana chang houlhacha katohkhompi IBMC worker ho hin, tuni minister pa hin, chule houlhacha sah le lhanga KBC, ECA mun chom chom a jong loi le paite melmu nam sosouvin, ipi hijongle kaphat te ho jouse kabol masangin, hiche chu neokhat koi chu koi ham ti phondohna hin nei katin. Chule hiche jouse masang pen chun keiho hi apengkhom sese hi khatvei hin dingdohsah ing kati. Lhingneo a dinga penpi atahpen, numei le pasal jouse a dinga atahpen chu kei kahitan. Loi khat in, hepa Lhingneo pa nahi tiuvin kakipah thouvin. Ajeh chu kapa toh hin loicha, ucha banga eimu ho jong kipa um kasah in, kapa khangthah nalai tin kakipah in. Kagolhen til lai chun kajah acha jin tuhin Pathen lungset in kei jong mi palhingset, April le kum 47 lhing ding kahitan, chapang kahi talou hi. Bible in adamthei tah kum 60, 70 atile 70 divided by 2, 35. Khutia le kei chu 47 kahile, aupa tho kahitai. Ti jong chu kaseidoh nomin, chuche chun pasal hi ni bou kahi lhonin, Susun, Lhingneo penpi lah kei atahpen pasal le numei, abanin Susun hi pasal ama sun hin, aumna muna, anung langa tuna keiho a surround kajao jeh chun, Chingnu le Susun hoiya um ham? Chingnu akhut dom le phante, chikhu kanaopa loinu hi. Susun chu hoiya um ham? Ajole kaphat man sung hung lut le phantin, Bebem kaloinu, Ningneiva, hilanga kho, aning langa khun a, nakhut paten dom o kimu he. Hung kimakhin jep o, cameraman ho namu poi. Noi langa chi khoi he kei loinu. Keinin kadei dan a size hi themkhat sunum deu. Avai kiphut deu kihol ahi. Kanu lam ho. Daisi hin aning, ti aning. Nakhut dom vo, anung lang penpen a um hi chi khoi he. Ajipa hi eimi ahipon gamdang min. May I ask Brother Paulo to raise up where you are? Kanu lam pa tahpen pai. Please be on your feet, please, for a moment. People wants to see you. Ma hi kanu lam pa hi, ma hi. Youth with Mission, Vaivang base a tong ahin. Eitopi uvin tin, kanu lamnu Daisy. Daisy, chi la Sangkholsen, amel hoi thimnu kahi. Chichu kanu lamnu, ale Elizabeth hung lou ham? Umlou, aban le, tuni hi keiho kanu pateu langa boina neo khat um jeh chun kim thei pon, chule kapenpi ho lah hin, numei gup ahin tuhin Assam a khat aumin, Pallel Chandel langa khat aumin, amani chung pang thei tapon tin, amaho bana Hahat le Hatneikim, hoiya um hon ham? Um hon a le ding hon le pha hiche Hahat. Akhut dom hanu anem jeh chun adang ho atou jongle kikhe tapoi. Hatneikim hoiya tou ham? Hatneikim umlou hin tin. Hiche chu aum ho hin tin, aumlou hin ni langa umin. Kanu lam ho jong hi aumlou ni aumin. Keiho nu lam lah hin Pathen lhacha tong hi missionary ni aumin. Pastor ni kahiuvin kei IBMC a katongin. Khat pa hi le KCC Tulin area Gambih pastor ahin. Chule loi le pai, tunia Pastor Ngamboi KBC. Pastor Ngamboi KBC hoiya tou tam? Jua chu kamu hi langa khu tou. Chi Pastor Ngamboi mang hi naote mama hin KBC a tong eitopi uvin tin. Reverend Jamkhohou, tu le tua Tuinom pastor pa chu hoiya um tam? Ama chu aluchang jong kei a toh kikhel lou ahi. Umlou jong kei hoitah in ve uvin lang. Aloinu hung ding le phan ti le. Aloinu umlou, aloinu beh hung ding. Aloinu hi chaltol lou ahin, kaloipa vang chu chaltol ahi, topi uvin tin. MIK lang ho, lamkai ho thakhel in. Aum sese hung ding vo. Secretary pa, lamkai nai. Secretary pi jong ding dia. Jiteu jong um ma ding dui. Kaolunglal jong ding le phan ti. Namin tah uva kikou le jalou. MIK secretary nunglang khun umin chule lamkai Payang Thong ahin, chulanga khun ni umin, chulanga khat umin. Kipa ume. Oi pi ngai neo ding tang o, hiti. Secretary pi, na chuti lou ya thi da. Chichu insung langa lamkai kei sa ya kona. Kapa toh hin, kou di kakihop hon lou le thei lou ya chuna. Dang dang chu chu tin tin. Kapu te sese khat ve hung diu, kapu Saipao hin, kapu Tintong le Pu Tinthang le, Pu Son le, amaho sese, ajiteu tamna mun a hung ding le phan ti. Pu te sese. Pi ngai hoi jong ding di chu pu te, Hoineilhing pinu hoi ta ding lou ha. Ding sa tau. Hoineilhing apinu hi chulanga, vei langa pon a eng kisil khu. Amaho hi pu te nung langa khun kapi, keiho kahung kondoh na u kapi tin jat a ding kipa ume, pu te mel a kimu in, tute dan lolhinna hin eitopi thei uvin tin, chuban kit a, tuni in aban in IBMC a katoh khompi pastor ho, Reverend Limjang hin, Pastor Pauthang, Reverend Hencha, hung ding uvin tin. Khatvei vei hung ding le phan ti. Anung langa Reverend Haokholun jong chu hung ding le phan ti. Pastor Henjalam jong chu hung ding hon lou. Anung langa jong khun ni atou nalai in kipa umin eitopi uvin tin. Tunin Lamka langa dinga toh khompi lhacha hon jong hin uvin kakipah in. Chule kasopi numei ho jite sese khat hung ding vo. Kakam ahin, koi koi nai vam, nam namun vang ding vo. Kakam chi hema hi tunia hi akivan dan hi dih pon ju le, tucha hon kivet vo. Necktie akioi. Kipa um thou thou ve, tucha jouse thakhel a mai smart deuva hung kivan hi. Chule, adang chu kapan hin bol tan tin. Tuni in, amasapen in, Bebem, kei loinu langa hung in tin. Tuni hin phat kin ol lheh jongle, kin ol pou tin. Tunin kanao Lhingneo atoh khompi, Rayburn College a oja ho hin student ho hin ngailutna neitah in ahung lhah nauva, atumbehna chung kipa thu kahin sei. Chule tuna chilai a houlim pute langa kon hen lang, insung langa kon, houbung langa kon, khoa kon hijongle, naonu ngailutna jal a panla ho jouse chunga, houlim nei ho jouse chunga kakipah uvin. Tohkhompi Pakai lhacha, mun chom mun chom a KBC, EC a kahepoi, hoilai kahepoi. Amaho jouse chung kipa thu kahin seiyin, katohkhompi IBMC worker ho jong. Tuhin kaloinu le kanun thil hin ve tun tin. Kipa thilpeh adang ho hi in muna bol thei ding um intin. Tuhin minister pa hi tunia thilpeh neocha hin nei inge katin. Minister pa in hilanga in hung dinpi le, ama hung kajolpa mama, ama hi langkhat a pute, langkhat a tohkhompi Pakai lhacha, Pastor Ngamthang, ama hung kamin hon kibang a khu le, a khu lou a kikhe mei mei hi. Tuin, Minister pa chu kaloinu in alenga nampon khat hin banpin tin, kaloinu toh hung kichibai hon tin, lim hung kila hon ding ahi. Kajol lang hung kikhin o. Camera lang khu khat hon o. Nungah nu le aloinu chu ding hon o. Ding hon in lang hon lim kila u tin. Jinga kipansa in chom chom hi diu ahitai. Lunghel jong aum in na. Ahijongle, nommo sa pou tin phat chu sao ding jongle. Abanin, Pendol custom a pute hi thupi in aloupi in. Ipi hijongle pute tampi um jongle, houlimna a chun kapu Sonlet ahung ding tan, tuhin bel ihung lahpeh ding uvin, kapi Tinjat le kapu Tinthang hung ding ahi, chulanga hi. Pute natunu mel a namu diu, tehse hon ju pe theilou, va pe theilou. Hiche hi. Kapu Tinthang le kapi Tinjat in hung le la phante. Tulai a hi insung mi a jong ipa kitousah ei kiding masa ahi a chu. Houlimna a chu kapu chun kipe hin tua hi thil lah a hi kapu Tinthang le kapi Tinjat in ahung lah ding hinte. Adin puma lim na kap pei pei diu ahitai. Lang khu via vin lang. Hei topi thei vin tin kapi le kapu. Abanin tunia dinga conduct a eipanpi. Conduct a eipanpi pa Ginminthang chilang hung in tin. Ama bana dingin local pastor hol thin so eipanpi. Local pastor pa jong kigosan dom dingin kahin hetsah e. Thilpeh tampi man tamtah tah peh thei hijongle, nei kham kham a, kipana jal le ngailutna jal a kibol ho hi, sana man tamtah bang a nei sanpi din kahung tauvin. Abana local pastor pa tunia hol ei thin sopi u. Pastor Hormang, local pastor Tuimanong. Camera kap pei pei velong. Tuin abanin Seiminlen pa hilanga hung le phante. Kei le Seiminlen pa hi usher jong kahi hon. Abeh a haosa jong khonei jong kahi hon. Kei jong Lhingneo a da u tah pen kai vanga chu suhlei toulei kitho jin. Ama hi haosapa kapa damna lai jongle haosa jouse in charge sa ama hi lheina thei ama lhei hin. Keini hi pon kahung kipeh hon mai ding hinte. Hijeh chun keini usher lah a phal pen jong keini kahi hon e. Hiche chu keima phat sunga hung hin tin, adang chu kapan bang kha hin bol in tin, avat ama le hung kikhat in tin, chule tuin Evangelist Ngulkhulen khatvei hung dingdoh le introduce akichaina. Ai khat gasei ta ding ama hi kagollhana pat a ama gollhana. Camp ho vel a kana kitho hon a, ajat jat kana khatdoh ji hon ahin. Aman eitopi uvin tin langkhat a tupa ahin kakipah in. Chule kei phat achaina dingin, Hoineilhing apinu Ngaihoi, Hoineilhing ahin. Tun Pi Ngaihoi hin hilai mun mong mong a thil kapeh ding ati chun pute lit ni hi jeh chun, kapi Ngaihoi hung in tin phat chu hung mang le phante. Insung mite phat kichai chai lasa ding thangchan kigotpi diuvin kihetsah uve. Pi Ngaihoi phat kanpeh jou le pathal, alou theilou pathal jong chu kigosan hiche bana din kanti me. Kakipah e. Hoineilhing hi kei tunu ahi e. Apen ni in anu le apa Lalam le Mamang in kei min alah lhon. Amasapen in Lalam le Mamang chunga kakipana kahin phong in ahi. Amin lhon Henu, nang min kalah e, amin chu Hoineilhing ahi ati. Ahile, kajah ni chun imu lou beh in kahah khovah kei. Pathen koma phante kati le kakithou lon, Pathen koma taona kamang in. Kakipah dan dan chu akah le kagel hela kajah achan akah le kakipah behseh jeh chun kalhi jong asuh lou ahi. Ahivangin kakipah jeh chun sei ding dang kathei pon, Pathen koma chun adam theina ding ijakai a Pathen in phatthei abohna dingin taona kamang mang in ahile, Pathen in ama jong damna pen, kei jong damna eipen. Kei jong kagol kapai jong mi tampi athi tan ahi. Kei jong tuni chan chan a katunu kilhahna, kineina ding, dan thenga kineina ding kamu hi, keima chunga jong Pathen kathangvah in, katunu chunga Pathen kathangvah in. Thu tampi kasei ding aumin, seilang koiman nangai jou lou diu ahin, hijongle kangailutna jal, kakipana jal in thil hoitah tah kapeh nom in tuni hin, ahivangin kahi jou hih in. Hijongle athupi pen a Pathen in ahinkho lhum keiya phatthei aboh a, cha le nao hihen lang, nei le gou hihen lang, ipi ipi hijongle, aji toh athi tokah lhon a, kingailu tah a hinkho aman khom lhon a, inchen khosah akisem thei lhon a, cha le nao a jong Pathen in phatthei aboh ding hi athupi pen in kavailhah. Lhingneo in jong kapin, imacha ikenpi jou poi, ipi jou poi nati lou ding kanao. Damsel in lang, najineina, naphung le chang ken pang in lang, insung lhagao lam hijongle, tahsa lam hijongle, insung khentouna le insung machalsahnan pang in lang, napi kei kakipana, kaloupina, tuni hi nang jal a kahi, kamai ana kipah kahi. Kakipana ho hi nathi tokah a neijumso lou ding hi kavailhahna ahi. Pathen in phatthei ijakai in, vangphatna jousen najui intin, na insunga naji nacha, nateh nakhang, na unu na upa toh nahinkho lhum keiyuvin kingailu tah in hinkho mang uvin ti hi keima kasei khamkham hichan chu ahi tin, kakipana jal in themkhat un jong ahoi apha jong kanei. Cha le nao an nei a, hiche dimsetna en kihonna dinga. Tahi nanu te hon thil khat khat kapeh nom uve tin amaho phat. Tua hung houlim nu chu kanu ahin, keiho anu te, kanu dinga hi acha numei li kahi uvin, keiho jong kahung kihou khom uvin, ahoi tahtah chu kabolpi jou pouvin, ka u alenpen nu chapa aneopen hi Aizawl a lekha sima aum le gari in ahin sukha in, tun jong ama ahung thei pon, Imacha boi lai tah ahi jeh chun thil ahoi apha jong kabolpi nom pouvin. Lhingneo jong nalhaset lou ding. Pon ve hi nanu pe din. Kahung kithum khom u kan chopi u. Kavepi ding hi neo tah kapi ding. Hitin kila jing na. Kipah tah in kisan, kakipah e, kei phat chan chu tang. Pathar jong chu hung pei le phan te. Lhingneo chanchin ahin. Ama toh hin achanchin kasei lou le, tuni phat a hin kichai ding ahitan. Ama toh hin khol kajin bom khauvin, gari khat a katou bom uvin, akihelou gelgel kahi. Kakoma touvin, kajin nauva, kalhun nau chun ama jong ahung lhungin, insunga hi achang le jap jap jingin, thupi kasa mama in. Kakhol che nau chu Lamka kona kalhunna chan uva hi houpi ding kagot le, khatvei cha jong houpina man hi aum hih in. Mi toh kihou in akampau, a-oso, ima jouse chu atheng lheh jingin. Chinu vang koi mo khat ahung hi ding o, aman tamna ding e, ti ho chu kan gel in kei gelna chu. Akampau a-o mong mong chu mi ngailhah dinga janom thil ngen chang asei in. Kalhun u le ama jong ahung lhungin, amin jong kadoh got le la, dohna man jong umlou. Mi toh kihou soh hi mai. Kalhun bom u le, ale lai, chinu jong hi kei lhun lhun na hung lhung in ti. Kavet vet le, kong ho sopin toh ding jouse khu aman koimacha jong dong louva khu, ahin bol pai jing a chu. Chinu vang apen a pat a hil jong ngai lou a, athemsa hung pi hung hung ahi, katin. Vet nom um kasa in. Achu chu le, kahung kidoh le, a insung uva a upa Susun, loinu, Chingnu, Nuneo, khu kei loinu hin tin, litana hin kaga lhun nau chu. Chua chun ama jong hi ana lhung ahin, lhung bom kahi. Chua chun ama chu kan doh le, Susun toh unau ahin ahi. Akipah umna e, inko khat tabang kahi tauvin tun chu. Noptah a kivop thei ding hi til, hoiya kivop mala a, ama chu mi houpi ding tamna, ama ngailu hi mi tamin, ei toh chu kihou man talou. Janni a chu in a hung uvin, chomkhat houlimna phat kanei uvin. Chua jong chu nilhah a mi hung ding ahi tin, akinungle kit tauvin, houlim bolna man hi kanei uvin, tun la jing le pasal eineisan ding tan. Hiche masangin, min neocha cha thil kape nom e tin, ken chu lentah khat kape nom in. Beng lentah khat. Akipah um kasa val in. Aji nei ding phat, lhadohna phat ahi. Phat tamtah che nunga thusei thei dinga kaum hi, ama lhadohna phat kamu hi. Kakipah in Pathen koma jong kipa thu kasei hen la, ama jong hi achena Pathen in phatthei boh in tin, damsel in lungmong tah a um ding chu kadeisahna thu kahin phong in, bel khat kape nom in kamounu Chongpi hung en la, ama jong hi Khongsai venga um ahin. Kachapa atahpen toh kicheng ahin, amel hoi a hoi in, ama jong hi mi fel ahin, atha jong alen in, vet nom um tah hi ana veu. Hiche hi, alim khatvei kikap bom tin. Phat jong asot tan, nakijih ho jong seida mai tin, ngailut thilpeh ahi ti tin kakipah e. Kipah min, phat kitup tahtah hin mang ho. Tuhin, tuni in, kanao Susun, ajua chu aum poi. Susun, akhut hin dom le phan tiam na, nung langa khun, satin noiya, Susun ba kho kei pinpi pasal, kamel hon he kilou be poi. Abanin, kapalin chate, kaupau hin, kaulin hin, anung langa chu um ahin. Among chu khut hin dom le phan ti, adang tampi bol ding, ya pau ding u. Kaupau hi kapalin cha pasal ani na hin. Kaulin jong chu kamu hin. Hoilang um tam. Adang dang tute chate lou dang chu chuti tan tin na. Kapaneo chate ho hoilang lang um ham kahepon. Pate thum ahin keipa hi amilai ahin. Kapa len hi atahpen ahin, anoiya kapa neo thum bou ahin. Amaho sungpeng sese namna muna khat beh hung ding bou. Kapate ho vang chu, injo le kapan kibol tante, noa chu natou uvin lang. Min naha vet behseh un. Chulanga ka ute, ka naote ho chu. Kapa len, kapa neo chate sese chu namna muna hung ding uvin lang. Keiho tuni hi asal toh kikop ahin um talou hitante, dang hoi in langa um hitante. Chuti tantin, kapa len chate representative a ka upa umin. Alanga susu na min chi chu chu chan hin tin, adang ho hi sei dinga kilom tampi min hin sei lang phat sao ding sei da tang, alou thei lou. Kapa len kapa neo sungpeng chate ho le keiho pengkhom ho chu kan sei hin tin, achaina pen in, injo pastor ho pu chu hilang gei kit tam. Ka target kei le kisel le le in thai tante. Tunia hung kalson naonu ngailutna jal a, kei side a kona, card kibol lou hijeh chun WhatsApp mangcha thot thei thei a hung kithot a, hung kalson ho jouse nachung uva kipa thu kan seiyin, chule achainan, nao Lhingneo jong hi school a hung kai hin keini thusim hetama tam e, JNV thusim aumin, Khumung thusim aumin. Thusim hi sei dinga hi abih tah in kisei le, ni le thum aumin chu chu kisei da tan tin, hahsatna jong tampi katoh lhonin, gentheina jong tampi katoh lhonin, nopsahna jong katoh lhonin. Ken jong kakineppi in, aman jong eikineppi in. Ken kakineppi banga hi, ama jong ten jong kineppi ding katahsan in. Tuni hin insung hahsa kihi jeh in. Ibol nom tampi kibol jou tapon, ahinlah kibol kham kham chunga hi lunglhai tah in kalson ding ti hi kavailhah nom in ahi. Chule, mi upa khat hina kavailhah nom chu, numei kiti hin, ji inei a kalisona, insung idalhahna kipatsa hi, inungsang hi michom ahitai tia koi ngai hi. Na majon chu na insung ahin. Chule majon ten, in jong mi ji, mi cha kilah hin. In jong mi cha mi nao ilah chu, ei a dinga chu insung mi hitan. Hia chu ahung kondohna jong chu tahsa le lhagao a ikingailutna, ikijatoh a ikihetthem to le khonung chan geiya chu chu kingailutna khao ijop jing ahi. Loi khat chu, tua tia chu chutin te katina hipon. Numei pasal kicheng hoi vet dan le alunghan ni le apasal in jong, koi nakisonpi ham, nei nakichen. Ken kaloinu koma kasei chu kakichen til lhon a. Itobang hijongle pasal dang banga lunghan ni jongle nei nakichen ti hi ken kalha lou ding ahi. Ahivanga insung kinah jeh a nei na nachel a kakou lou ding nahi. Ti chu keini chepi hin tuchan a hi kaloinu hi che ding jong kisa lou, ken jong nei nakichen ti kalunga jong kagel kha lou ahi. Ti chu kei thusim kaseidoh nom. Kasei nom pen chu ipi ham. Nao Lhingneo, nakingai lheh jongle, ningai talou a nidalhah ding hite, chu nin ngai tahih in. Nilhah pui phat jongle hung kal le hithei lou ding ahi na. Chulai a, ngailutna neitah a lhahna bol thei pen a kibol hi, hoilou tah hijongle, hoitah le lolhing tah a nagel a, hinkho chesa, genthei hahsatna ithohna ho jouse u jong hi, kile nailou hijongle, Pathen in amalampi a phattheina boh hen ti chu. Chaina pen a chomcha kaga seidoh nom in tin, keima phat hin chan hin tin, insung mi langa kapan, aban phat hin kilah le phan te. Kipah le mam tah in, phat hung sot diu tah in. Hijongle la, alou theilou, ilaigil ga khat toh damsunga dinga insung chengkhom talou ding akihi jeh in, hung kikhom loi le paite, tu le chate, lom le gol hon, alheh jongle eingai hamham uva, chomcha kimang khom nalai dingin Jesu minin kahin tem e. Kajapan poimo jouse ahin sei tan, hijongle pa khat hina a neocha kahin sei masat nom pen chu Lhingneo, Hoineilhing alias Lhingneo hi apenna apa kei kahin, kanaopa khat aumin, kachunga ka upa khat aumin, chule anite khat aumin, hiche chu neocha agom lam tah in ka u le kanao toh, chule ka unu le kanaonu Hung ding le phante. Abanin, ka insunga, hahsat genthei ni jongle, kipa ni jongle, lunggel seikhompi, eiho thinglhang, Kuki Zomi chate dinga, i custom u chu, be le gol ahin, ka be teni, hung ding hon phante. Kipa ume, ka tubul pa hi, tuni hi, kho le veng, pilhing lou lai kahi jeh uvin. Kei a pat, ka chaneo pen, ka chatah pen jong, achang le, chowkidar tobang a ka pan jiu, akhocheng jouse tah hi, bol thei ding ka bol u le, chanu te ho hen lang, tu te ho jong le, chulanga refreshment a jong neocha, boina lai hi uvin tin, hichena chun, insung langa kiphondohna hi hen lang. Chule tuni hi Pathen in, Sam a ipu David in, eipanpi hi hoiya kon hide o tin thinglhang lam kaven, van le leiset sempa Pakai a kona hung ahi, ati hi tunin jong. Hiche kin gon program ho hi, gal le tol inei jing nalai uvin. Chule, weather jong hi ahoilouna tamtah tah um soh thei, hui, alou le go. Eisuboi thei diu tamtah um thei ding jeh in. Pathen in thumna te ho, angai khoh in tunin, mongchang tah in, phat te ho, man thei hi jeh in Pathen masapen pen kathangvah in. Tuna eingailu a, kachanu ngailu a, vang thumpi dinga hung kipah khom jouse. Pastor hen lang, Upa Olden hen lang, ahilou le, Reverend langa ja um tah, oi ho hen lang, chule Lhingneo kachanu toh khompi, teaching staff ho hen lang, a student ho jong le, nabonchauvin ngailutna salam kahin pe kit e. Tampi seipong katin, tuin apatna dingin, tuni a vahchoi lasa ding, chanu Grace Moi hi damlouna anei jeh in ahung thei tapoi. Hijongle, Boijang in jong online fill up ahin bol thei jeh in, ateng le katupa Thangcha, ama jong hi, Pathen manchah khat ahi toh kilhonin, aman jong la khat present eibol uvin. Tuhin tupa Thangcha hi aum a le lungset tah in lang hon lang. Tulai gil khat hina jong ahin, Pathen vahchoi la sahna kanu vin, u neocha khat simpi le phante. Adang ho hile, kachanu Lhingneo Sailung hi ama khut a kangamin, a branch kikhen intin, ama le loi ho chu, mo chu, chom chom in, kiti le kingainatna hilouvin, eima lengpaipi ho hi kiboipi phot le ti chu ahin, tua, abana kasei be nom neocha chu, kachanu Hoineiling hi kangaito teng le, tuni a ama jong, tuna jinei keng nei dinga hi a plan hi anei behseh lou. Ken jong kagon behseh lou. Keini pacha lungtup chu hilou. Ijong jong themcha seh. Henge banking langa jong Pathen lungset in class 10 a jong topper ahin, all subject a Pathen kathangvah in, all Manipur a topper hi ding ahi. Tua igal teu, engse thangthip jeh in top 3 a ahin koi. Top 1 nu toh point 2 bou a kikhel. Pu ne lam in complain bol thei, ahinla kibol jongle background hoilou a kihi jeh in, akibol nom poi, lecturer hon, Hoineiling, complain nabol sangin hitin um ta. Exam natou phat u le nathepnauva nabol diu ahin, topper le na free a napeh diu ahipoi ti chu dih kasai. Hijeh chun ken jong kalhamon in, kachanu hi, chate ho hi, kei le anu jong, kahin khoukhah dan hi, government service nei jong kahipouvin, Kei chun Mizoram Synod noiya hin worker neocha chu kana tong thou. Tuni jong hi gal le tol umlouva, ahilou le lungnom tah kigong le, Aizawl lama jong kaloi kagol ho, Reverend Pastor ho jong ahung nom tampi um maithei. Chule ama side langa jong akihetpi, oi ho, Meitei ho, ahilou le Naga side langa tampi um maithei, gal um hile. Ahin, ama hi ken chate ho lah a, adang jong kangailu soh kei jongle, aneo pen chu Pathen jal in graduate chu kachaisah soh tai. Jongle ama hi insunga hin ipi ham, aman jong atup chu ken jong ka support chu. Doctorate khat degree ala a, chuphat le teng nei hi ken jong kana dei, aman jong adei. Ahivangin igal jeh uvin a research jong apharat tan, ama dong mena hi pasal nei ding ahin gel lhah kha ahi. Ahile maban chu Doctor H C Maten ithi tokah le sum phat um e ti bang a, angaina na le chun Pathen in pha asah le aloipa toh maban chu Pathen program hitan tin. Tuni a kachanu hi PhD chai a doctorate degree khat hina a Amazon te koma sol ding kalungtup aguilhun jou lou hi na kasah khat ahi. Ama kan khoukhah na hin sum le pai jong mi banga pahcha leibol jong kahipon. Sum theng chacha a cha khoukhah ding ti hi kana tup jeh in ulsa lon mat. Pastor hijongle tol kache lou, kache kahung lhun phat le, labour vona kakivona, aramcha horai kakipoh a, mi labour a kagapan ji a, chani khotha kalou ho hi chate ho hi kan sem hi sangtah kalhut jou pon. Chule chate semna dinga hi town bus ho a touva nomtah lam jot sang chun kanu toh town bus bhara koi hitin chate notebook chohpeh hitin. Eini keng chite ti hi keini resolution khat ana hi in. Hijeh chun tunin Pathen in agol ho sangin sang jou hih jongle school khat ahilou le secondary khat na teacher khat meimei ding hijongle Pathen in hichan gei eilhutpeh hi Pathen kathangvah in. Kachanun jong education na ngailutna pa hi, teacher na pohnat pa, na burden hi na keng nei jou teng jongle, arebana hin chapang na ngailutna hi ijat ham khat hin molso in ti kavailhah nom e. Chuhen lang, ajou teng le tuni hin thupi tah in kagong jou pouvin, hijongle ahung jousen, eingailu jousen, eikipapi jousen, thingpi hon khat beh don louva nache lou ding. Neh thei toh thingpi bep bep hi kasem ahin, hiche chu neisanpeh uva, ikikhen diuvin Jesu minin kahin tem uvin, nabonchauvin Pathen in malsomna. Tuhin kachate ni in kadin laiyin, aloinu Lydia Ninglalnem lungset tah in lama hung ding phante. Kipah hoiya, Thadou pao vel la ngai tah nang sa. Toupan kan. Henge, chan chu tante nabonchauvin Pathen in umpi un kakipah. Jesu kanei, kei din alhingse. Lungset ni satna dangka nei le gou ho sangin Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa na dangka ho sangin Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Leiset na hin lengvai jin um jongleng, eilhatpa Jesu mel chu kamu te, kagimna jouse eicholdo-sah ding. Leiset hi ngai talou ding chu gamma. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa na dangka ho sangin Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Jesu kanei, kalhagao dia damna, katahsa ding a jong damna ahi. Leiset thil loupi ho jouse sangin Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa na dangka ho sangin Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Kakipah e. Insung bepa na pan kila pai pai intin. Kipa umin, ahin thu arang nang kasei masangin, insung mite deisah dungjuiyin, Lhingneo nite ho ahung amai le, ibonchauvin imnauva hung ding cheh leu hen kipa umte, mipi mu thei ding. Lhingneo nite ho imlou ham? Ahung lou a jongle ti tan tin. Kipa um le jengin ken jong kipa thu achomchat kahoulim nomin. Tamtah in seitauvin, kipana thu kahoulim nom na pen tah chu Pathen henga kipana. Kipa um le jengin tuchung chanu kin ahung kin a pansa, chule ahung kiboipi a pansa hi vannoi leiset gal le tol phatlouna jat chom chom ho jeh in kinoptona le kilungsetna um jongle kimang thei ding nam ti hi lunggel ngaitona lungsunga ana kinei jing keiyin. Ahinla Pathen mapuina jalin phui le go a kon, dammona a kon, gal le tol a konin Pathen in eihoidam uvin. Tuni nikho hilai muna chanu kin Pathen loupina kin akiman thei ho hi Pathen panna hin masapen in Pathen a kipa thu seiyin kahin thangvah in ahi. Anina kasei nom chu ahile, Pathen lungsetna jalin u le nao, gol le pai teho, phat le nikho eima dia choh thei jong hilou, hijongle Pathen in eilungsetnau asangin, hiche chun tuni nikho mu theina ding le bol theina dingin insung mite hon ipi kibol hen lang, kigong jongle Nahon ngailutna neitah a nang kimanphah nau toh kilhon a, nahung lou uva le kin chu alolhing lou tina ahi. Tunin kavet le, chate naote ho, nu le pate ho ngaito sangin, insung mite ho ngailutna jal in, kin ho mang dingin nahung uvin, chule naboinau, nahahsatnau tampi nahin dalhah uvin, hitobanga kin loupi tah te ho nahung man thei jiuvin, keiho ding jong kipa um lheh jengin, nahon jong ngailutna anatoh a kimu ahi ti bangin, ngailutna kiti hi namdan uva akimu soh kei in nei ngailu e ti kamu uvin, hiche jouse jal in, iphat man nau chunga jong nangho chunga kipa thu kahin sei nahi. Athumna a kasei nom chu ahile, hilai mun hi khoneocha ahin, khoneocha khothah ahin, ami jong umlou, ami jong tamlou lai. Ahivangin la, hilai mun hi khosung mite ho Pathen in phatthei aboh in, keiho insung in jong nive tabang Pathen jal in kin katong tauvin. Ingaito le abol ding, atham ding, chule akin mang ding kiti ho hi ahah ahah in, akibol doh teng le ima kigel lou vangin, hiche bol phat, hiche toh jou kiti ho hi ahah ahah ahi. Ahivangin la hiche umna, Pu Pausei ama hausatna, chate naote ho le, chule gol le pai te hon abonchan kin in ala thei u. Amun jeng jong hi hausapun ngailutna jal in, anisan nan jong ama leitol mun a hin eina mansah un. Adang dang jong bol ding kinom jongle akijou pon. Hiche jouse hi angailutna kachan nau, alungsetna kachan nau, akhohsahna kachan nau ahin. Akhochaga hina toh kilhon in jong, aman jong lunglen tah in, keiho lungsetna jal in kin ho jouse hi hiti hin aboi lou hel in eimansah uvin ahile, hiche jouse jal in jong, inpipu, chule inneite, hausate chunga jong kipana lentah kahin phong in ahi. Hiche chun tunin kikhen ding ihiu ahitan, ipi jongle, tun jong ikhen jou teng ule, kin ho tampi bolphat ding um intin, tute chate ho jouse jong agim lheh jeng jeng in, ahijongle amaho akipah uvin, hitabang kin mang theilou mi tampi aumin, akiman thei ho hi, tu le chate hon jong kipana nala uvin, mun chom chom a kon hung kilhei khom jin, hiche pi hi akitong jin, akitham jin, akhosunga um a u anaote ho in jong, chule ipa ngaitona a ngaito lou hel in, thanom tah in akin akichai lhah theina dingin apanpi in ahile, mun chom chom a be le tu hen lang, angailu thei tamtah a kon hijongle, chule hiche khosunga um ho jongle, thil ho jouse kichai thei in, tunin jong hiche jouse ichai thei tauvin ahile, hiche jouse hi khosung mite ho, chule hausate ho mi ngailutna, chule tu le chate ho eikhohsah nau, eilungset nau ahin, hiche jouse jal in amaho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hiche chun keiman kahin seinom chu chu intin, jou teng le, inneipa le phon bangin, saron lou a che um lou diu, tu hijongle boncha kamei soh kei diu hintin, nangho jouse nabonchauvin damsel un lang, tuni phat iman nau chunga ibol khel u um jongle, Pakai mina kingaidam diuvin naheuva kahin temin ahi, kakipah e. Lenglalnem ani kou tin, tun amana phat hung kilai tin, achaina phat, chaina tao ding Reverend Hemilal Hunsannium le kahin hesah e. He leadeth me, oh blessed thought, oh words with heavenly comfort wrought. Whate'er I do, where'er I scenes of deepest gloom. Sometimes where Eden's flowers bloom by waters calm or troubled sea, still 'tis God's hand that leadeth me. He leadeth me, He leadeth me, by His own hand He leadeth me. His faithful followers I would be, for by His hand He leadeth me. Lord, I would clasp Thy hand in mine, nor ever murmur, nor repine, content whatever lot I see, since 'tis God's hand that leadeth me. He leadeth me, He leadeth me, by His own hand He leadeth me. His faithful follower I would be, for by His hand He leadeth me. Kipah e. Kipah uve Pakai, nalungsetna nangman neichan uvin, tuni kachanu, kanaonu, Lhingneo, lhahdoh nikin program ho chai thei a neikoi jal un thangvahna jouse nangma kapeuvin ahi. Hijeh chun tun kikhendoh tauving kating, insung miten ngailutna jal a chatui hin neh ding ahin, ahin sem uvin, adon jouse, chule ana ding jouse, nangman phatthei neiboh uva, tahsa a damtheina, lhagao lama gasun ahi theina dingin, kabonchauva phatthei neiboh tauvin tin Pakai Jesu min in kataovin ahi. Late lakham in neipu, lungpom hung hi jingin lang. Pathen toupi chalu kim hing dingin phatthei nachangin. Lei le van kipana cheng toh.